Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan saya Rina Siva. Saat ini saya masih jual produk alat terapi peredam dengkur nih produknya. Dijamin asli, original, masih dalam segel nih. Monggo di order, silahkan menghubungi di nomor WA saya. Untuk wilayah Bandung, Jawa Barat bisa dikirim, bisa COD maupun bisa dikirim lewat JNE. Oke, terima kasih, hatur nuwun, bye.